El primero sería Mi música es tu voz y el último fue Camina. Muchas generaciones de OT han juntado sus voces para crear cada año un himno que les describa ante la audiencia. Y en muchas ocasiones se ha convertido en un éxito de ventas. Este año parece que todo ya está encarrilado para sacar un nuevo tema al mercado. Este lunes, los concursantes de OT 2018 le enseñaron a Manu Guix cómo suena la canción que están componiendo. Aunque se refieren a ella como himno, habrá que esperar a ver si recibe otro nombre en las próximas semanas. Guix fue el encargado también de ayudar a los concursantes el año pasado con el tema Camina, que tenía otro tono al principio de la composición y que adquirió más fuerza gracias al profesor musical. Ela enseñaron por primera vez lo que tienen compuesto para el himno de este año et Manu quería saber cuál fue su valoración. Lo tenéis completo aquí https://t.co/squacker9kkos ha parecido a vos o trxs.